王魔多兰克下小退一下的特点，快一只。没啥，没什么的。我走不走不急不坐啥都睡。老腿跑不来，可以哟，可以吗？过来个没有王魔多兰克的。No lag and Elmar. I go to Elmar Radio. Radio. It's a 6 if you're a microphone. Go to Elmar Radio. What are you doing? Ah? Mina. Oh, that's me, no playboy. Oh, yeah. Mitte midagi teinud. Oh, upiks paneme tükke jääb 500 kilti sõita, et ma saan bissile minema. Ma kannatan 5000 kilti veel sõidama, et ma olen bissile. Kaido ja restetab väikse playboyt. Ma olen sinu playboy, boy, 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 boy. Tõmbame siia tanklasse. Okei, ma käin bissile, tõmbame tanklasse. Ma olen bissile võtta. Ootame, sõidame selle tanklasse siis. Lähme tanklasse, ma käin põhjel, siis ma ette kui sõita võin. Paneme parklasse ära. Oota. Oh, joo, vede! Tule liit. Nii. Sõidame nüüd, oota. Kaasa paik sinna, ma panen ka sinna. Oota, ma ei pane seda. Lõu, varsti pool paaki. Nii, ma jään siia. Oota, ma käin pissil ära. Vaata. Ma ei tea, see rekka sööb seda. Tal on see vana skann. Miks, mis mõttes te siin uued asjad teha? Mul on uus skann, jah. No, aga ma ostan ka nüüd siis. Osta? Ei, järel praegu osta. Ei, praegu ära osta, aga viise koorem lõpuni siis. Millegi pärast võtab mul jälle? Viise koorem lõpuni siis pärast. No, sellepärast, et ma panen 80-90. Lai tee selle pärast. Seda ei rohkem juttu. Enne olin üldse 60-ga. Siis on pilvede all. Kitsa raja peal olin üldse 60-ga. Okei, musid, lähme nüüd, davai. Liigume. Davai. Kaido. Lai. Mida? Mis sa teed nii? Ei tee, plussikud ei ole. Laan. Sinne. Ma mõtlesin, et tüübid on juba ära, sa ikka muradid. Tõra nad ikka laeguvad. Kes see lits mulle jälle kirjutas? Tõra nad üldse. Mida mitte? Kaido, mida sa teed? Ma pean ühe käega roolima, teise päega pean mitte vaatama. Tõra nad üldse. Mida? Kule, oota liiga rapuks lähema poole, see... Kolmanda jalaga tuleb pudelit kirjutada. Ai, on hullu, Kuldar, minu parim sõber, tuleb Pärnusse ja ütles, et ta... Mõtle, kus sa lähed, tõra? Keerama pea. Tuleb siis teed kaudu, või? Jaa. Mul näitas, kus sa putse, mul näitas küll teist teed kaudu. Publiks, kus sa lähed? Minul läheb tee sinna, kus minul näitab.
Tule mul näitab teist teed. Mida vittu? See on sama pull, mis meil eelmine kord mäletab. Jaa. Ja põhimõtteliselt sa võid panna teist teed kuski saame ikka me kokku. Oota, vaatame kuhu see läheb. Nüüd mul näitab ka siit, jah. Nüüd ta oli mul ka selle ette lõpuks. Mul näitab siit lähemalt teed. Mul näitab nüüd 1596. Ennem näitas 1600. Kuule, kus sa oled nüüd? Sa oled selle ees. Kuule, ma panin ütlem üle äärekivi, ossarai. Mingu magama ära, mida te... Ei, magama ei saa minna, 1900 kihti minna. Või sõitku mingi reis, mis ta... Võtta nii kaua mingi lühikene, siit hästi lühikene reis, siis on... Kus sa läksid paremale siit? Hästi lühike, vaid võtku korralik reis. Kus, kus kadusin nüüd? Sa lähed sealt, okei. Okay. Ma läksin. Ma sõidan siin täna ära, ega ma rohkem. Ära nii eest, ära kiuta, ma jõu järgi. Kuule, nüüd ma vist tõmpisin ise valesti. Ma näen siin. Sa läksid valesti vist, jah. Me peame ümber keerama. Okei. Okay. Ma ei tea, mida ma vaatama. Oppa, mida need siin tegivad. Oppa, siin on auari. Kuule, aga ma ootan siin maante peal, ma tulen sinna ootan. Ma tagurdan praegu ootan. Kuule, ma saan ju bändi, kui ma nüüd see õigesti keeran. Nii, ma hakkan nüüd istuma. Ära jumala eest mul sisse sõida, aga kui täitsa putsi. Kuule, ma ei näe ja see tee on nii kitsa. Siin on see poiss ka ju putsi, tagurda nüüd. Väga hea, nii. Nüüd pane edasi. Otse! Hubik, kus sa kadusid? Ma keeran ringi praegu. Ära möödu must lähedal. Kuidas on hea laul, mis käib Elmaris. Kus kohas sa oled? Palju sul kiirus sisse võtab? Minul 90. Välist lepingutega võtab 90. Hubik, kaugel oled? Mul võtab 80. Sa tuled järgi mulle. Näed mind? Jah. Aga ma hakkan nüüd kiiremini. Mõned rekkad peaksid rohkem. Välise lepingud on millegi pärast. Ma lasen su kohe kiirteel mööda minna, kui sa tahab must mööda minna. Oota, ma sõidan kiirteel. Otse! Keera! Turra! Keera ma peab seal. Jaa. Putsi küll. Okei, ma tulen sulle järgi. Väike liiklus eiramine oli. Tule, mul näitab siit 1622 kiltina, täitsa putsi. Kus sul ikka läheb? Kus linna sul saagid läheb? Sinna, kuhu vaja oli. Mul läheb eksomäär. Aga no vaheti ole, mul see väike paarkind kilti läheb vahele, savi. Mõõdumist lähedal. Mõõdumist lähedal. Siin ei olegi postile, aga ei ole, jah. Juba lõha. Siis me oleme Itaalia piiri peal juba ei ole. Ei ole. Varti peaks olema. Või vist juba olema ka või? Ma ei saa aru. Ei ole neid. Ei ole kõik 600, 1600 neile kiitlid ei ole. Mul näitas 1680. Miks ta virgutab tuledega, mul on täis tuled, jumala kohku. Kubiks ma arvan, et me jõuame, kas sa tahab tankidega, mina ei tahki ütle. Ei, mul on kõik täis. Mul on 2200 kitti, saab sõita, ma arvan, ma ei tangi enam täna, ma panen selle lõppu nii. Ei, ma panen ka lõppu nii ära, mul ei ole vajab tanki, mul on kõik täis. Siis ma saan lihtsalt update'i karaasi kuskile siin. Aga minul on Volvo, mul üles ka. Volvo ka ei võta eriti. Mul on ka uus, kõige uuem Volvo, mis siin mängus on. Kuule, ma panin 79 pöörduda. Kuule, ma panin 108 üldse ei nuta veel. Nägid talvel ma panin ka suure pöördega ja panin... Kuule, mida vipsu haagis null auto kakkis? Richard, sul on lumi maas, va?
Ei enam, nagu, algus nagu tuli aga sadamas, aga nüüd ei ole. Ah, okei, okay, see sadamine on sees, aga ma ei tea miks. Sadate. Või see sajamine või sa pole põlema. Taevas sajab lüha palle. Kus see tädi Pedrile? Taevas sajab kõrva palle. Ma laen bensiini jälle mul. Ära möödu must lähedal. 281 liitrit. Publiks ma ei möödu sust lähedal, ma olen seda ära. Mis laul see veel on? Mingi kuradi kihmu vibre. Tõve ei kannata. Ma olen terve paagi maha sõitnud. Ära nurta, ma olen veel kauem, meil on 1560 kilti minna. Kaks korda tankin, pool ja pool. Kas sa oled otse või pasakule? Ei, keerasin paremale. Okei. Okay. See on hea laul, see mulle meeldib. Valgust ja tussi ma nägin ei lööse. Aida. Valgus ja tissid olid öösel voodi. Kutsus juba voodis. Ei, ma ei ole voodis, ma olen roolis nii praegu, ma sõidan. Mul on 1500 kitti minna, siis ma saan voodis sinna. Teadagi neid ise hakkamad sugulis. Ta on mu sugulis, ta on tädi kohe. Jaa, mida teid ise hakkab sõgulasi? Kaido ei ole mu tädi poeg. Kaido on mu tädi loeg. Uutes su krussikuid vean. Seal ma varsti keeran kraami, seal on aeglis. Ilusad rapsipõllud on tee ääres siin. Ja päikese poiste viin. Ja küll on 40. Ta ütleb, et kiirus peab olema 80, mul on ligi 90. Meil on ka 80, ikka paneme 90. Kas tänane päik oli liiga kuum? Tänane till oli liiga kuum, jah. Oi ikka. Ei no... Praegult võib sõita, see pärast, et kolme rööpa oli. Võib sõita küll, kui palju kondoome on tee pealt, see on hea. Kuule, ma ei näe ühtegi kondoomi tee pealt, ma ei tea, mis kuradi kondoome saab. Sellepärast mul rekka aegalt juksid ühele poole teisipäeval. Ma ei tea, meil küll ei juksi maha rääku. Mul on stringid. On kaks kuradi sinimust valget stringi hoidjad lipuvad siin kuradi Volvo peal. Sõidan siin kuradi turvakummide peal. Ei, ma turvakummidega ei pane, ma panen keppikummi. Kuidu sa tapad ära? Ei tappa, tilli. Ubriks, kas siit peab vasakule minema? Paremale ülesse. Alla või? Sellepärast, et siit võib tee. Minu lemmik musi laulab. Siin lõpeb, sealt ei saa edasi. Taukar on tore mees, mina armastan Taukarit, ma olen ta suurim fänn. Igapäeva tormaan, tiamata. Ma tormaan küll Itaaliasse, jah? Ursa Puts tee ots tuli või? Okei, okay. Nii. Mõnikord lootus, tilliga ma kootuks. Kõle, sa mine kirjuta Taukerile, see uus uueks loomises. Ei, Angeratiga ma ei kohtunud veel. Kaido, mine kirjuta Taukerile, et ta sulle musib sääle teeks. Ei, ma ei taha, ma ei ole pede, ma olen naine. Ei, sa kirjuta Taukerile uus lugu, mida sa siin laulsid. Ei, vastu seina. Ja mõõda etsi põldu sõida. Sõidad on koos, kõrvad on koos, peen veen.
endale oma, et